Le mfundiso isuka kwiSebe loPhuhliso lwamaPhandle noGuqulo lwezoLimo likaRhulumente wase-Eastern Cape. Bafuyi, sinoxanduva lokunqanda isifo senyelitu nochwane nokugcina iindawo zemfuyo zicocekile ngokuhlamba izandla, impahla nokucoca amavili enqwelo mafutha xa siphuma ezifama. Esi sifo sosulela izilwanyana ezineempuphu ezimbini ezifana neenkomo, iihagu, iigusha, iibhokhwe kunye nezasendle. Xa imfuyo yakho inezilonda emlonyeni, ezintsinini naselwimini, ezinyaweni kwiinkono zamabele, nceda wazise oogqirha kunye namagosa empilo yemfuyo. Imfuyo enesifo ayivumelekanga ukuphuma kwindawo ekuyo ngaphandle kweempepha-mvume zamagosa karhulumente empilo yemfuyo. Nqanda esi sifo ukhusele uqoqosho lwezolimo. UDr Da, ukukhula koqoqosho olubandakanya wonke umntu. Sitsalele ku-0800 20 30 25.